Baaux nyei maa yangh yaac maa yangh zuqc douh, yaac gong yangh zuqc baac tien ngorc. Kin i maa dangh tien maa horc geh ni horc yie, horc yie jangx se yie gan mouc ciangx. Jangx jienv sou diqv dou, fiev zungv duqv dou. Dou nzangc, dou hingh. Jangx jienv biux waac dou diqv dou. In yaac hnangv maa gorngv jiex maa liangx ndau tong, zuqc zuqc za'gengh sai tong yangh. Mbuo jin nyei dangh camv naaic horc duqv ninh hoqc daaih, hoqc daaih, duqv naaic mbuo yangh gorngv jiex maa yangh ndau siang, suqv suqv suqv, diqv daaih siouc zong yangh. Jin tien maa, tien maa, jiex duqv ninh, duqv naaiv siouc naanc suqv zauv siouc mingh siang. Yienx nyei maa suqv naanc suqv zauv, youh i, youh i, yienx nyei suqv naanc suqv zauv, youh sin, youh sin, youh sin maa, youh i maa, jiex duqv ninh, suqv naanc suqv zauv, Yie naaiv yie guaix. Jangx maaih maaih, jangx kang maaih maaih i dauh. Yie maaih nyei hietc. Hietc naaiv. Naaiv yie nangc dongh camv, ninh nangc mienh mv hiuv. Dongh. Naaiv mbuo meih bieqc mangc. Mbuo yie nangc naaic, nyei dangh hnangv nor, ziouc dorh muoqv điện thoại nyei naaic, thông báo taux ninh mbuo. Mbuo naaic naaic nyei ninh hnangv mbuo điện thoại daaih jauv lungh ga'naaiv ninh mbaaux tin nhắn taux wuov, ninh zorqv daaih mangc. Yiem nor haiz